Järgmiseks päevakorrapunktiks on Elva linnavolikogu määrus nr 22 parkmetsa hoolduskava vastuvõtmine ja muutmine. Ja Kalle Kehv. Lugupeetud volikogu on valminud parkmetsa hoolduskava nr 3. Tegu on siis Kärdi metsapargi hoolduskavaga, mis on siis läbinud kõik ettenähtud takistused ja katsumused. Huvi väga suuri olnud, kui ettepanekud ei tehtud, et oleks siis see määrus vastu võtta. Kas on nimetatud küsimusi? Küsimusi ei ole. Paneme päevakorrapunkti hääletusele. Kes on nimetatud päevakorrapunkti poolt? Partnerid hoolduskava vastu võtmine, muutmine, palun anda käega märku, kes on poolt? 17 poolt häält, määrus ühe häält vastu võetud.